o tu tonu tu toa tu mo pe me mata sa o le tato fafutai vi ing mal fa ni tangale ele tu al fa vai papa o le malo tu to tasio Samoa ilana ta inga lofa o tato o vi mai ai le nei to sang fo wa fi mal lo futas sa tato fa fenga na to sanga o mvai ma le anano o le maufafatia tamai o le fuafuaga na lui tau inai lo tantou o le faatuatua o te faatulou ma faatalofa atu ai e paia Samoa i ona tulaga faalupea paia ua popo ma pae le soloia i le fia o le ao mamalu o le malo lau fioga tui ma le liʻifano vaanetoa ma lau masiofo le fio sui tofia lo fianga ma meropati ma lo msiofo le tafatolu o itutino fata wangai o pulenga masani fa malo e fa foi ai fainga malo temokalas aya tapo ing mamalu ainga malantu tama tu la to ainga mfalu polu tofia tu mo pule tu au malanta wa ingal tai malava au fono ti a fio fa lulunga mtanga lenga fala potonga mal afinga luenga tato malo sa fita tunga ila au malpo i kiute tu sai maloto vala wina o te fatalo fat fo i suio malo fala potonga tato paanga tu mau te nane whaurulunga company ma pisanisi ese o lo ngafa malatina el tātou te maoainga. Liu le vai o sina futulua, tu luna le fio o le liko vana ma le whainga malo tu tuila ma le motu sa. O ma malu whasino o le whare le mai sae ma le whare le mai sifo. Le nofo a maupu, a li whatui, to ma upu le manua tele. Matua le tō i le whanoro ngā manua le ainga sālevi. E le o mapu le whaasifo i luma le tua ina ia tō manu mo Samoa na lua. O mamalu atoa ia Samoa nei matato usa malo i Samoa i sae nunu atu whaatini o tau sala. Pea tātou to e tō manatu i tua wa fulelea le ne tau sanga mai lava i le tau whaiwi o le luafe sulmaleiva. Na tātou whenga iai ma whamai o le misela. Whawau mai ai i le COVID suliva ma tōtu ngā whasotai. Mo le poipoinga ma tong fitinga. O lolonga fwoi ma tā whenga mātu ia ungese. O vai tawhi fulo so ma vai singano i la suvalu te sema. Na patua whatama iai le tele o loa whale o loa i taulanga. Ai ma whanua ai ngai lala i au tafo vai tafe e le talawhata i lava o taulanga i pia e le vai tau tonu foi lea na fi ai whiti matonga i a whāfuli whao o se whamanatu i le mala pito mtau tia o lo whianga i nei male lalolangi atoa o swinga matu iaia o le tau tātou te mōli mau ina pēr nei swinga i TV, ia so uma i malafa penei, sa le masani ai o tunu uma o lalolangi. O lo whanga solo ati na tele le malo, e tango fiai le malale nei o lolonga, o levo na fiai tatu taulanga, ia pia. Sa tapai le malo, le langolango, le onsai, male whaparipale, a al whaiva le whainga luenga le tatu malo e whatino, le latu au nanga. O vau foi ma polo inga faltu la fono. O fana velave matu ya. E fatino inga luenga la vea il tato malo ia le fa la velaveina. O fainga tawolo e fa foi ai le nganga nau nau tai. E ave fsoswani e o tau ia e fsoswani. E wilava i nga o yo inga al tato malo. E fa vai ili nganga lelei e tupua e lava winga malangona fatangata ua whao e ta. Mātou te watu ai malu i poenga
Ye maftia on Apollo inga mavavao. Tonu tau fia le popea se nu. E sau fo ia nu e fo la mea fo la ngona tinga. I tonga e o malama o tō whāra loto ma leu tōuta ma mao e whetā lai. Wha malora ngā rue e le ngata company business SS. Ai whapea fo i la tō o ngā rue ina le lau il ele. Whapea le ai ngā tau tai. Whaftai whaptoa i le whatu ai ngā tausi ari ina whaipula nu. I le whatu mawina o le nofo le lei ma le amio puleo nu. I nei o naso i le lofi mai o amio ngā whawhafo. E le peti ai tātou tū mga nuu ma mawhitanga tō a while mu. O le mea moni e vai loa pulenga ma maru ari in whai pule le ai se to e tō a while mu. Ma le nofo le lei o tātou nuu. Whamalo i ngā luenga le lei o komiti a tina whale tū matausi. Sa oa ma aunga whapai. O lo lango i polkalame SS. Ala tātou malo e atia e ai mata whai ioi. Whatina a wā whaalavilawe whai o ainga. Le wha au le leo nu. O le pae ma le auli o mea where. Ma mea manumi e toi tau wha mawholofola. O le una ia whai pēo tātou polkalame. Matina SS o lo whaponga iai. Le tātou malo e le ministama na tanga ruenga o tina. O leo la tia e songa ma finfinau mo mea siri. O le tātou lea tofi mai le tua, mai lava i le amatanga al fōwhanga o le langi. Na ia polo iai, tātou te maua ta mawha i le afu le tino. Lea se mele le e maua ma le file mu. Lea ua tātou matau fe memea, ma le mautonu o malo mau o loa le langi ina o pepesi. Le virusi o le COVID sfuiva. Ai a Samoa. Lo lava pēr tā mawha mai lava o tātou lau whanua. Mai ma whingota mai lo tātou ngāti whale. O le langi soifua lea e whamani ai le mau. E le o tu au noi na sio tātou watunu e le tua. O le whiauta iala lea Christmasi na malele iai. Lana fionga i lao ma malu o tātou malo. Whapito o ngawha re whaftai. I a tātou paanga. I le lātou fo i a nganga fsoso ni mai i a Samoa. E tupu le alofa wha Samariang le le. I le lātou mato mai o lo whai fo i tātou sao. E le o la whanangalonga atu i le afu le lingi. O lātou fo i tangata lafo la fonga. Pe fausia foi ni fuanga e tupu atili ai le paie. Ma leola whaalangolango. O lo iai sa monei ofisa tātou paanga umalava. O lo o lātou mātau le le. Le whaangata tau lātou fsosoani ai meise mafau faunga ma whaasalalonga whaalau e tele. E ono whatupu ai le paie. E ono te vai le anganga fia fsosoani mai. Na tupu mua i Samoa mala mawa e o le tātou te mau ainga. I winga whapea. Tātou te leto e fio iai. O le au atoa lea o fuafuanga mau mati nae. O lo whainei ina i o tupu te mau ainga o Samoa. Masi tia maurungai le soifua whaona po nei o nai o tātou tangata lau tele. E whapei ona toi whatulanga maurungai nei lo tātou atunu. Ele malo au fatasi talu mai le tausanga lua fe sumal fa. Wa ono nei tausanga taluai. Mai le lisi o tunu matativa o le lalangi. Wa abea nei Samoa matunu o si tia maulunga lona tamawainga. To a middle income level country. Pe taomi ilalo fua le leo soi fua ngalue. O tātou tangata o loa wala mai ai wha manianga sinsi ese. E ono ala langa mai ai lava maa maala. Ona ele tuua whare longa manu whaifo mai langi. Mosi o tātou atunu e awai. Ona tātou whaafo i le vi inga le whaafitai. Ia leo noa i leo tua i lona le tu lafo ina. O si o tātou watunu. E le ngalo le langolango whaifai pe mai.
o tanto ainga o lo tapu i mamai. Ia tunu o lo o alalai e sa ili manu mo whanau o au o matua. Whafitaile ngā lulue, whafitaile sosa ni mai i ainga o lo tau malai e leo mesina a wā whanua maswafa o ainga. Wa whamaunia nei tu la whono tau whaofi saso ona li vesi ai. Ma walo ia nei tu tonu o le tu la whono sili o le malo tuto tasi o Samoa. Le whawai. Le malosi wato toe watu i le tu tino. Whaane whamasinonga whanua maswafa. E tango fi ai ma ta upu ma ale ale. O lo ia ini fi ese inga o ainga i whanua maswafa. E whape ona la basi iai o tātou mātua na lato fausia le tu la whono whawai. I le whono whawai o le awhek se lau ono sfuru. O le lanto finangalo manino lea. Whamau i whelafu lafo inga le whono whawai o le awhek se lau ono sfuru. O mea ia, o lanto le mawhai o na tuu i whawai. O na e lamatia ai se whai unga malo o whatasi. E le tātou tāro sanga. Watu inatu ia e tūto tasi e le malo o Samoa. Ia tu mai i se pāle mene o le lumanai la tau te tāro fia. Me tonu uma ia lea ua i tono tu la whono. Sasa ona de vese nei la tau na te te. O hafo ini fina ngano whaitau ese. O upu masania le tunule nei e te tele pe senga e matua i le o. Lafo mai le whatuatuanga ia mātou nei, o lo tau malai samo nei, ua masane, mai tu ainga whawhita au ese. Whanei ona pōr soi fuanga. Mau pēr to vai, wā tātou tū, maanga masani whawhora meai fe ese inga whaare loto i whare. O matai ia o lo sawa whae tu tono i pāle mene o Samoa. E ese ai ma pale mene o isi malo o pule fasolo atoa la tau pulanga o tangata anu ese mai ima o la tau pule o la tau malo mai le whaia ni matai o le atunu le nei ni tu la fono e toi a whai nai whanua au ainga o lo la tau sa ai a tonu ele o toi mau te tala o tātou tua oi o whemalanga inga. E no maua tong fitinga tu mau le vairusi o lo a fiai le lalolangi atoa. Ia toa pēr le tai. Ma ia maua o tau i le file mu. O wale so ona me vesi fua in whalinga le whawaya e watu i nei o ma oi masani nā. E tu tonga e yaso nei o whainga wha kemu pē. E tupu ai le se sei. Ma wai ma noa mo ngata na folawa tuai e atia e ainga ma whanau e te iwa toi whafoi mai in morianga le whatupu vives e peo to tele o toi whafoi mai Australia, New Zealand ma Amerika e nai masina o lo te toe haro whaiva Samoa ilana whainga whiringa lo tele e le tofio sui mo na fo i tu malo e le pale mene o Samoa. Whataua le whiriwhiringa mautinoa. E ala mai ei le manuia o ainga ai mai se whanau lolo vaoa. O Samoa o le urua territory leo salfa inga malo o whatas. Na whamatu mai iai le whatangana whapitoa molona malo ia tūto tasi i le awhi visalau no lua. Le masfulu iwa tau sanga taluai. Na whanau ia le malo o whatasi i se whai unga mo le anano le mau territory le laulangi o Lotalia. Pei ulelei ma file mul taun unga le tūto tasi o Samoa. Wa ave ia le wha mua ai mata tu mo nisi whai unga o lo whatentari. E na o tau lelei le wha moe o na whatua wha solo lo lea o na wha tūto tasi isi malo e le Pasifika, Afrika, ma Karipiane. O nane winga o ia mea, o le sili lea taua.
o le tali ua matua le malo Samoa. I le sawhaiinga malo o le lalolangi. Ua tātou masani le filifilinga o whainga malo whaatemo kalasi e tausili. I mea sili mo tātou whanau lumana. Ia so'o e pēr le whau ma le whau. Lafo leo whainga runga tu tofia le tua mo le lātou whaano no ngā manu. E ne ia tōni manu mo Samoa e ala le musunga lilo le tofia o se malo e whaatauta ia le tātou sā o whainga malo i le paia inga fau le pāle mene e le tausanga fau. Ua whailo nei whalau e tele e le fono e kale sia so fatasi le vai aso tālu sanga le tātou atunu atoa i la amatanga o Januari. Tātou tu whaasifo ai i lumo le atua sili esi e momoli le whaafitai i lana taita inga mai o Samoa i le tele e ngā lua ma le so wāo to atu ngā SS ua tuana i atu ai a le tātou wholaunga o le amatalia i le nei tausanga. Tautai ma foi mua pēle atua o le whawai o le tātou malo ia sao e matau o tātou lava singa uma mo le nei tausanga fōu ia manu tele le tausanga fōu soifua.